Сэтинньи ый 14 күнэ байанай ыйбыт бэлиэр ортото буолла. Онон бука барыгытыгар бу ый хайаан даҕаны байанайдаах буоллун диэбит. Булка кэрэ буолбакка үлэҕэ-хамнаска, дьыалаҕа куолуга, дьиэҕэ-уокка эһиэхэ өрүү мичик гыннын. Оннуттан күндү доҕотторбут, биһигини кытары бииргэ буолуҥ, оонньуубут ортотугар киирдибит, толкуйда оонньоо уонна тэҥҥэ кыай диэн күндү көрөөччүбүн эйигин ыҥырабын. Билигин биһиги үһүс түһүмэххэ үктэниэҕиҥ. Кыттааччыларбыт эмиэ кнопкаларгытын үчүгэйдик тутан тураҕыт. Тон тутам диэн баттыырга бэлэмнэниҥ диэн этэбин. Туттаххан ичи баттаабыккыт үчүгэй иһиллибэт эбит. Уонна бу аан дойду аанын арыйан ыйытыыларга хоруйдуубут. Мин ыйытыы биэрэбин, бүтэһигэр диэри истэбит оҕолор. Ол кэнниттэн биирдэ хоруйдуубут. Сөп, идиэтибит дии. Бэлэмҥит? Бастакы ыйытыыны болҕойуҥ. Бары билэр хайа харамайбыт биэс сүрэхтээҕий? Хайа харамай биэс сүрэхтээҕий? Дара. Харамай. Дьэ хайа команда бастаан баттыыр эбитий? Бэрдьигэстэр бэркэ куттанан баран баттаатылар. Хоруйдан көрүк. Муравей да. Кыбырдаҕас сен этэ. Кыбырдаҕас. Тоҕо оннук дии ханыгытый? Тоҕо биэс сүрэхтээх диэн үрдүгүтүй? Ток кымырдаҕас үлэһит. Ол иһин наһас биэс сүрэхтээх буолан үлэһит буолу диигит. Anta биэс сүрэхтээх диэн ол именно туох диэн үлэһит или туох арыннык бу наһаа туох туох буолбаппа биэс сүрэхтээх буолбат. Оттон өссө маннык кыра иһирдьэ чиҥэтин киирэн биэрдэххэ кымырдаҕас үөн көйүүр диэҥҥэ ордук киирсэрэ буолуо. Харамай диэн өйдөбүлгэ үөннээҕэр көйүүрдэр биллэн турар да улахан. Эһиги этиилээххит түннэ? Туох диэн санаан тураҕытый? Чаттан биллэн турар эһэ эппиккит да буоллаҕына баал кимиэхэ даҕаны эбиллибэт. Оттон эһиги эттигит дьигинэн кымырдаҕас буолбатах төһө да ол сүрэхтээҕин иһин кини биэс сүрэхтээх харамайынан баҕа буолар эбит. Баҕа. Биир сүрэҕэ хомойуох сыыһа биир сүрэҕэ хааны хачайдыыр эбит, атыттара лимфаны ол иһин кини тымныыга уу анныгар тоҥмот Онуттан тымныыга ууга сылдьар буоллаҕа дии. Тымныы хааннаах буолар. Онон хомойуох иһин баал эбиллибэтэ. Билигин иккис ыйытыыны болҕойуҥ. Ыһыктан кэбиһимэҥ эмиэ баттыан баттаан иһиэххитин сөп. Толкуйдаан баран. Уһуну мээрэйдиир линейка, линейканы бары тутуһар буолуох, тутуһар буолуохтаах оскуолаҕа. Линейка халыҥа төһө эрэ буолуохтаах диэн стандарт баар. Оччоҕуна линейка самай точный мээрийэ оҥорор диэн өйдөбүл баар. Хас буолуохтааҕый? Линейка үрдүгэ хас буолуохтааҕый? Халыҥа үрдүгэ диэн буолбатах. Халыҥа. Уһуна төһө баҕарар буолуон сөп. Онтон манна саһарҕалар баттаатылар. 0,5 0,5. Ол ата 0,5 миллиметр диэн тал. 5 миллиметр. Тоҕо 5? Маннык а ханнык халыҥа маннык? Халыҥа диэн. Оттон халыҥа маннык буолбатах. Бэйэтин линейка халыҥа. Маннык сытар онно маннык этэ диэн. Хас наһаа 5 миллиметр. Тохпулай. Дэрэ хибаттаатыгыт? Хас болар? 2 3 3 Харахтарыгар линейкаларын барытын көрдөрөн сыллар. Дэрэ линейка халыҥа төһө буоларын. Миллиметр. Туората диэн буолбатах. Устата буолбатах, халыҥа. 5 миллион испытта. Дэрэ хайдаҕай чоҕуна Алина. Намыына тиитигэр Алина улахан бөккөһө турар. Икки үс. Чэ үс. Үс тиитибит. Үс миллиметр. Лина. Үс диэн миллиметргэ диэн эттилэр, үс миллиметр диэн хоруйбут, сөбүн сыыһатын болҕойуҥ эрэ. Уһуну мээридир линейка халыҥа үс буолбакка 2 миллиметр буолар. Алина икки диэн этэн аһарбыта, хомойуох иһин ону чопчулаабатахпыт, сыыһа булан тахсар. Дьэ билигин кэлэр ыйытыыны болҕойуҥ. Бэлэммит да? Аха. Апельсины уонна лимону селекция көмөтүнэн холбоон хайа фруктаны таһаарбыттарай? Кэрээчилэрбит эмиэ толкуйда. Апельсин уонна лимон холбоспута хайа фруктаны? баттыыллар, ол эрээри бэрдьигэстэр баттыыллар. Нера? Лайм. Лайм диигин. Лайм үүнэн турарын көрбүккүт ту? Эһиги эттигит, ол гама толкуйдуоххутун сөп. Онон утах игин оҥороллор. Утах оҥороллор. Буолар бу. Дьэрэ оҕолорго дьигэстэр. Хорийбутун уларытабыт тух, оннунан хаалларабыт тух. Халларабыт. Лайм диигит. Лайм диэн дьигинэн үүнэр. Маска үүнэр. Үүнэн турарын биир бэйэм көрбүтүм. Лимонтан уонна апельсины селекциянан оҥорбуттара. Апельсин курдук майгылаах, отон апельсин курдук уонна кыһыл кытархай дьүһүннээх. Грейпфрут. Грейпфрут. Хомойуох иһин сыыһан. Эппитин диби. Абрикос им был Алена олох сыспытын улаханна хомойдум быһылаах. Дьэ буоллун, оттон санаабытын тэрбэппит грейпфрут диэн бу селекцияламмыт фрукта буолар, кини үүммэт, биһиги лимону уонна апельсины буккуйан оҥорбуттара биллэр. Онтон эһиги эппиккит лаймҥыт үүнэн турар, от күөх дьүһүннээх буолар. Онтон билигин кэлэр ыйытыыны көрөбүт, болҕойуҥ. Олимпийскай оонньуулар девизтэрэ латыынныы эбэтэр нууччалыы туох диэн буолар? Костя бастаан баттаата, бэрдьигэстэр. Быстрее, выше, сильнее, да? Быстрее, выше, сильнее диэбит. Латинскайдыытын этэҕит А, туох эрэ диэн этэ. Латинскайдыытын. Чэһиги бас нуччалыытын эттигит. Ол даҕаны сөп, онон быстрее, выше, сильнее. Ситиус, алтиус, фортиус диэн латинскайдыыта. Онон эһиэхэ эмиэ 2 балл эбилиннэ. Эмиэ буолбата хаҥа биллэр эбит. Дьэ бу түһүмэххэ 2 баллы саҥардыыллыбыт. Кытаатыҥ 2 баллынан хаалан испиттэр эһигиттэн тэҥнэһэн хаалан эрэллэр. Кэлэр ыйытыыны болҕойобут. Биир час чиэппэрэ төһөнүй? Сааргалар баттыах буолан эрдэхтэринэ Костя бастаан баттыыр. 15 15 минута. 15 минута. Таня? Биир час чиэппэрэ. 15 минута. Аҥара хаһый? Аҥара тут. Костя бэтэриллээх. Бэр Алена олох буккуйан баран була. 15 минута диэҥҥэ сөпсөһөҕүн да Алена? Сөпсөһөбүн аха. 15 минута. Самай сөп 2 балл эмиэ эбиллэр бэрдьигэстэргэ. 15 минута диэн 15 секунда диэн оттон мүнүүтэн чиэппэрэ буолар булаа диэ. Сөп уонна билигин бүтэһик ыйытыыны болҕойобут. Дмитрий Иванович Менделеев чиэһигэр ааттаммыт химическэй элемент аата ханныгый? Алина оттан баран бэйэтэ да билбэҥҥэ быһылаах баттаабытын. Саһарҕалар бастакыны баттаатылар. Эһиги баттаатыгыт, билигин хоруйу тустаах. Саарга хамаанда бүгүн үс кейсени кете сахалыы аттааҕа биһигини үөрдэр. Уйгунована Намыына, Дьэрэ Алина, эн баттааты. Мендель. Химияны үөртэҕит ту? Үөртэҕит. Аха, химический элеменнери билбик үөрэппиккит. Дьэ, эйигин көрбөппүн, Алина миигин көрөр диир. Дьэрэ. Хайа, хоруй саатыр холобурдаан. Мен Мейтта. Суох мейт ботах. Дьэрэ. Биир, икки, хоруй бар ду суохту. Алина улаханнык этэрэ мин истибэппин. Мендель. Менделий да. Мендель. Менделий. Мендель. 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 Менделий. Олох наһаа сүдү Менделеев чентэн таһара хатаатыы пыһыла. Хомойох иһин сыыһан 101 сэлимиэҥҥэ турар Менделеви диэн. Менделий да буолбатах, Мендель да буолбатах, Менделеви диэн элемент бар. Сөбүтү курдук оттон биһиги бу үһүс түһүмэхпитин түмүктээтибит. Аны үс түһүмэх хаалла, оонньуубут ортото буолла, оруобуна. Билигин бука бары үөрэ-көтө төрдүс түһүмэххэ үктэниэҕин. Төрдүс түһүмэх хайдах буолуоҕай? Дьигинэн билигин түһүмэхтэрбит түмүктэрин ылан көрүөҕүҥ уонна бастан оттон саһарҕалар бастаан испиттэрэ бу түһүмэххэ киириэхпит иннинэ кинилэр куоһарын испиттэрэ онтон бу сырыыга хайдах буолланый баһаалыста Саһарҕалар биэс балгыт уларыйбакка турар, биэс баллаах тураҕыт, онон син биир эҕэрдэлээн кэбиһэҕиҥ. Биэс баллар. Онтон кинилэр утары турар Бэрдьигэс хамаанда. Бэрдьигэс хамаанда хас баллаах туралларый? Хайыы үйэ икки баллынан хаалан испит кулахтарына икки баллынан төттөрүтүн куоһарбыттар, сэттэ баллаах тураллар. Онон эҕэрдэлээн кэбиһэбин. Дьэ билигин аны эһиги талар кыахтанныгыт оччоҕуна бэрдьигэстэр билигин сэттэ хайысханы көрүөҕүҥ, онтон сэттэттэн биири талан ылыахпыт. Дьэ баһаалыста хайысхабытын таһаарыаҕыҥ, көрөөччүлэрбит эмиэ бэйэҕит искитигэр талан олорон. Баһаалыста. Химия, физика уонну баалы беллер. Эһиги олох тайдаххытына аһары көтүөххүтүн сөп. География, история, биология аҕыстыр, уһуй спорт алталыы. Баһаалыста. Спорт. Спорт диэтэ. Костя тустукпун диэбитин да? Дьэ, спорунан дьарыктанар ол Костя спорду талабын диэтэ. Алта баллы биллиэҕэ, өскөтүн сөпкө хоруйдаатаххытына, баһаалыста спорду көрүөҕүҥ эрэ. Болҕойу. Саха сириттэн соҕотох экстремал марафонец ол кимий? Дьэ, Саха сириттэн соҕотох экстремал марафонец эһигири хоруйдуугут? Кимий? Ким били оҕонньор да телегэлээх күйбүтэ. Дьэ, кини ааты кимий? Саатар хору араспаанньатын да тиэхэтин сөп. Телегэлээх сүүрбүтэ, ол биллэр. Соторутааҕыта Россияҕа «Я гражданин» диэн номинацияҕа Саха сириттэн икки уолун киирбиттэрэ, ол иһигэр кини баар. Костя? Аатын ыйытар кини. Кини хайдах сүүрбүтэй диэн буолбатах. Туохтаах сүүрбүтэй диэн буолбатах ыйытыы. Биир, икки... Андрей. Андрей диэн Аата Андрей диэтин. Атар Испанията ким диэн буолан сөбүт чоҕуна? Чэ, билигин хоруйун иһит уонна дьэ өйдүүр эбиккин эрээри аатын үчүгэйдик билиэххин наада эбит, онон дьэ аатын үчүгэйдик иһит, баһаалыста. Петр Семенович Наумов. Андрей диэн саа да тэбэр чугаһаппатын. Петр Семенович Наумов биһиги Сахабыт сириттэн биир биллэр марафонист быһыытынан кини аатын элбэх дьон билэллэр, онуттан кини биллэн турар баһатуртааҕыта эмиэ «Я гражданин» диэн номинацияны ылбытын санатабын. Билигин эһиги талаҕыт алта баал хомуйах иһинэ биллибэтэ, ол гынан баран эһигиттэн иһин биир икки баалынан куоһаран тураллар. Хайа хайысхан талабытый? Спорду да. Син биир спорду талабыт дииллэр. Дьэ спорду таллыбыт бу сирэгэ биһиги иккилиитэ талларыахпытын сөп. Билигин спорду баһаалыста биһиэхэ таһарыҥ эрэ. Дети Азии бастакытын хас сыллаахха буолбутай? Эһиги хоруйдугут. Дьэрэ бэрдьигэстэр арааһа чэпчэки диэтилэр быһылаах эһиэхэ. Точно. 1996. 1996. Бастакы. Бастакы буолбут ити. Тоҕо? Түөрт сыл буола-буола биирдэ буолар. Дети Азии, Азия оҕолоро эһиил эмиэ буолар. Икки тыһыынча Бу сылга буолар битта. Икки тыһыынча түөркэ буолар. Икки тыһыынча он алтыга буолар. Икки тыһыынча он Тыһыынча аҕыска. Тыһыынча он икки. Икки тыһыынча он алта. Син бир тоҕон алта диэн намыына бериммэт. Дьэрэ билигин көрүөҕүҥ эрэ, хоруйбут учуутал болҕой хоруйун болҕойун. Петя, 1996. Самай сөп. Алта баалы биирдэ турунан түһэ ылаҕыт, онон эһиэхэ эҕэрдэ буоллун. Дьэ билигин аны өссө биир хайысханы талабыт. Кытаатыҥ. Спорт көттө. Спорттан ортону ылабыт. Физика. Физика. Билигин тайдаххана аны өссө аһары түһүөххүтүн сөп. Уон баалы сырынуоххутун сөп. Дьэ кытаатыҥ эрэ. Бастакы ыйытыыны көрөбүт. Оҕурукка ууну тоҕо сарсыарда өттүгэр кутарга сүбэлииллэрий? Сарсыарда өттүгэр кутуҥ диэн этэллэр. Физика өттүнэн буолуон сөп. Күн күн көрөн тураллар Дара Ити курдук физика ыйытыытын биһиги иһиттибит. Лилиана Ивановна Антонова ыйытыыта. Хоруйбут? Сарсыарда күн сүрдүк көрө илигинэ кутуллар. Күнү сүүн куттахтарына уу маннык паар буолуон да. Паар буолан көтөн хаалар буллар. Аны сарсыарда куттахха тон чүдүк хайыра боло. Күн айы ылынара буола. Ылынара буола диигин да. Өссө эһиги сөпкө тайанан эрэҕит, ол гынан баран олаҕатыҥҥа баран эрэҕит, кытаатыҥ. Өссө үчүгэйдик толкуйдаан. Күн көрө илигинэ куталлар. Итиигэ кутар тоҕо табыллыбат? Итии күн көрөрүгэр. Физика сокуонунан ылан көрдөх. Тера, Таня, Алена, Костя. Азыл күҥҥэ куттахына күннээххэ куттахына хайыра Растение күннээххэ растение туохта хатан турар. Күннээххэ куттахха өсөйдүк олорор. Сөп. Ол аты кини сэбирдэҕэр үүнээйигэ бээтигэр ду эбэтэр буоругар ду. Буоруга. Буртулааҕый. Уута. Уута туохугар бу. Дара? Биир, икки. Сэбирдэҕэр буну үүнээйитигэр. Үүнээйитигэр диэтиҥ. Дьэ, билигин хоруйун иһитэр баһаалыста истиҥ эрэ. Бэйэтэ Лилиана Ивановна хоруйдуур. Эппиэтэ. Сэбирдэххэ хаалбыт таммах луупа курдук буолар. Ол иһин үүнээйини сиэн кэбиһэр. Ол аты эһиги үүнээйитигэр диэн эттигит уонна сарсыарда күнэ суохха диэн эппиккит, ол оруннаах буолар, онон эһиэхэ 10 балл эбиллэр. Эһиэхэ кэлэбит. Физиканы эмиэ талыаххытын сөп, эбэтэр 10 баллаахтартан эмиэ көрүөххүтүн сөп, саһарҕалар. Химия, физика, география, история, биология, уруһуй. Спорт өрөкөтө. Физика. Син биир физика диибит. Дьэрэ физиканы эмиэ Лилиана Ивановна бэйэтэ ыйытыаҕа баһаалыста болҕойуҥ эрэ. Бу курдук Дьокуускай Марха бастакы нүмердээх орто оскуолатын учуутала. Кыһын тымныыга термометр хаһан 0 градустан үрдүгү көрдөрөр? Кыһын тымныыга 0 градустан үрдүгү хаһан көрдөрүөн сөбүй? Хаһан диэн күн ыытар. Чыһыата да. Хайдах түгэҥҥэ диэн чөчөм чопчулуу. Түгэҥҥэ 0 тохтон үөһээ диэтэ дии. Ол ата сылаас диэн көрдөрөн сөплай кини. Ол үөһээ, ол ата плюс, плюс буллай. Дьиэҕэ киллэрдэх. Дөрөшөдү толкуйдаан бэйэҕит. Толкуйдургутугар кэм кэрдии беребит. Термометр. Кыһын диэтэ да. Кыһын. Тымныыга. Дьиэ иһигэр баар була үрбэттэн. Тымныыга таһырдьа турдаҕына. Сүрбэттэн диэтэ да. Нольтан диэтэ. Онтон нольтан. Нольтан үөһээ буолар. Аата дьиэ киллэрдэх буолар. Үөһээ диэн плюска таххардылаа диэ. Оннук буолуон сөп диэн. Үөһээ таххарый. Минус биоһун буолла үөһээ таххар диэн буолар. Дьэрэ хоруйбутун этэх суоҕуҥ эрэ, онтон биһи реклама кэнниттэн хоруйбутун билиэхпит. Дьэрэ, кытаатыбыт доҕоттору тутар күндэ халла. Сахатлана. Тымныыттан Тымныыга туран кини хайдах түгэҥҥэ 0 градуска тиийэн сөбүй эбэтэр сылыаһа көрдөрүөн сөбүй диэн. Тымныыга туран Тымныыга туран Чэ толкуйдаан, кылгас реклама кэнниттэн хоруйу истиэхпит биһиги тире бииргэ болуҥ.